Bon, pour cette nouvelle vidéo, on va faire deux parties. Une partie muet, genre je vais pas parler ni en voix off, ni dans la partie, vous allez juste entendre le son du jeu. Et une deuxième où je vais parler, vous allez même entendre le son derrière moi. Et je vais vraiment mettre aucun montage, genre il y a des gens chez moi, donc je vais faire aucun montage vraiment. Vous allez entendre tous les gens. Vous allez me dire... vous préférez quoi entre muet et tout? Bon, bien sûr que ce sera la première et dernière fois. Ou bah, peut-être d'autres du vidéo de ce genre de concept, mais vous verrez. Bon, on se retrouve avec le reste de la vidéo. C'est parti.
Les gars, c'était la partie gagnante en muet. Et maintenant, je vais vous faire une deuxième partie, mais celle-là pas en muet. Voilà, tout simplement. En espérant qu'on va gagner. Peut-être que ça va me déconcentrer. J'espère pas, on verra bien de toute façon au long de la partie. De toute façon, je pensais que j'allais gagner en tous les cas, même si le mec se serait pas suicidé. Genre vraiment, j'étais full jams. J'avais une épée en jams, Ender Pearl et tout, en arc. C'était quasiment sûr que j'allais gagner. Je pense pas que le mec il était en jams, parce que j'ai été vite en jams. Bon, ça va. En vrai, j'aime bien la map. Il y a un monde, je la win facile, elle. Vous inquiétez pas, je vais acheter un nouveau micro pour pas que vous entendiez le clavier. Regardez, j'en ai... Mon mate, enfin pas mon mate, mais mon voisin. Les gars, comme je vous l'ai dit, je n'ai fait aucun montage pour les bruits de fond. Donc vous allez vraiment entendre tous les bruits de fond. Donc vous inquiétez pas, je suis en soirée, il y a... Ok, bah il est tombé comme un gros trou du cul. Il y a des gens, ils crient, et voilà, donc on verra bien. Vous verrez ce qui se passera. Regardez ce qu'on va faire. On va se faire hop, hop, comme ça on est sécu. Oh le chien, regardez ce qu'il vient de me faire. Je suis pas encore fait de four. Là pour être sûr les gars, je vais faire ça. Hop, donne-moi tous tes diamants. Ça, tu me le donnes. Il va se suicider tout seul de toute façon. Voilà, qu'est-ce que je disais. Voilà. Bon les gars, je trouve que la partie, elle est assez bien là. Je m'en sors plutôt bien. Je vais faire ça, ça. Je vais me prendre tout ça en laine. Attends, je vais manger mon... Je fais les ponts à une de ces vitesses. Admirez-moi, putain. Je rigole. Donc... Et regardez les gars, là-bas, il est skin villageois. C'est trop rigolo. On va prendre un émeraude en plus. Et on va pas faire le gourmand parce que je sais pas si le villageois là-bas... Ouais, il va à sa base, donc ça c'est nickel. Je pense. Regardez, là il y a direct 18. Sauf que nous, on avait tout prévu. Hop, hop. Je pense qu'on va mettre tout ça là. On va économiser. On va économiser un max d'or. Et de diamants. Bon, non, regardez, je vais me prendre 5 diamants. Bon, regardez, non, en fait, je vais les avoir maintenant. Ah non, je sais pas. Ah si, je les aurais. C'est une vraie ou une fausse? C'est une vraie, je pense. Oh non. Donc là, t'es en train de me dire, il y a une araignée à mes yep? Oui. Bon, ça va, elle est minuscule. Non mais elle est pas tes yep, t'es en train de faire un gainage. Attends, qu'est-ce que je voulais faire? Oh, je sortais mon bateau. Bon les gars, je suis mort. Et je suis foutu. Allez, hop. Bon bah. Ah bah les gars, regardez comment je suis tombée comme un gros trou du cul. Bon bah c'était la fin de cette vidéo. Voilà, je vous montre la fin, elle est passée. Salut.